Ningependa kushukuru serikali ya county municipality ya Ogembo imefanya maendeleo sana sana, imetusaidia kutengenezea hii daraja. Vile vile hii daraja inasaidia wakaaji wa hapo Ogembo na uguzaji wafanyaji biashara kupita wanapoenda soko. Ni furaha yangu sana kuona kama umetusaidia kutengeneza hii daraja huku, maana ni watu wengi sana waliotaka kuvuka kwa upande ule hawangeweza kufika huko. Sana sana kama mimi imenisaidia sana kwa kuwa mimi ni mtu wa jua kali, huwa natembea pale nikitembelea watu huko nawachukulia maji. Aye baba Ing'oyo okoruta omogambi amagena Ogabana simbere negasiare Barimo okoruta omogambi amagena Ogabana simbere negasiare Siasa teraika tiga eriogi Ogabana simbere negasiare Chisegi mobwate manyango erachie Ogabana simbere negasiare Ogabana simbere negasiare Tiga gotichorera omogambi amakara Ogabana simbere negasiare Mosimama abwate nabo orabagose Ogabana simbere negasiare Ogabana simbere tana korara Ogabana simbere negasiare Omochegi amogani ng'airanerie Ogabana simbere negasiare Egabana yaito sugume emeremo Ogabana simbere negasiare This dispensary for Machongo is already done. I'm requesting our governor to come and open it so that our people can get services here at Machongo. I also want to recommend the good shop of our governor for the road of Machongo, Itibonge, Nyaburubas. It was impossible some years back, but today we can walk comfortably without any problem. Thank you, our governor, for the great job you are doing. Tena chiagoikerania Ogabana simbere negasiare Tiga gotichorera omogambi amakara Ogabana simbere negasiare Amache mbuya mono egesagasi kiatorenterete simba rati, amache ayio abande nkonyora bare, buna inche ninde ang'e ase nkonyora ande amache. Sugume emeremo Ogabana simbere negasiare Hospitali yetu imekuwa kwa hivyo, atufungulie, alete madawa, alete madaktari ili wasaidie watu. Ogabana simba negasiare Tomachibu Bari bamuire komobe esegi abange nabwo akonyire Aye Nashukuru sana kwa gavana yetu ambaye ni Simba Arati kwa kuongezea sisi darasa la watoto waweze kusoma vizuri. Gavana wetu Simba Arati tena aongezewe muda ili apate nafasi ya kufanya kazi kwa Kisii County. Nashukuru county government kwa kutusaidia ujenzi wa darasa hili la ECD, kwa maana darasa lile walikuwa wanafundishiwa ndani ni ndogo kidogo. Musacho itarairi agaste temberemo magana motatwe ogokumingoringa bari bakomorwani magungura abange babo bekiroko bakase bare gokwana batakwane mutagotiga omogabana arakore emeremo. Tumeshukuru kwa viongozi wetu kama Simba Arati kwa sababu tulikuwa tunaenda karibu kilomita 2 kuchota maji. Mahali tulikuwa tunaenda kuchota maji ni mahali mbali, lakini sasa tunamshukuru Simba Arati. Yaito sugume emeremo Ogabana simbere negasiare Gabana simba.